güzel annen şey çekiyor, tamam mı? Evet Erenciğim, merhaba. Neler yapıyorsun? O elindeki ne bir tane? Elindeki ne? Kurt. Kurt mu? Bakayım. Bir kurt kafasına mı benzettin onu? Evet. Kurt. Eren, sen bu ormanı çok seviyorsun değil mi anneciğim? Evet. Şu güzelliğe bak. Ay ay. Anneciğim, köpeğin nerede acaba? Bilmiyorum. Peki biz gitmeden gelir mi? Evet. Kardeşin nerede? Eren'cim, kardeşin nerede? Nerede? Nerede kardeşim? Baba nereden bileyim? Tabii ki arabada uyuyor. Anne benim kaldığım taş nerede? Ha burada. Bize bir şarkı söylemek ister misin? İsteyim anne. Söyle oğlum. Benim sevdiğim muhteşem dansını yapar mısın? Bana bak da yap anneciğim. Oo bebeğim. Koştur sağa sola. Evet, oralara çek. Bak ki ben. Bir yere takılmış. Uzuyor. Hadi biraz ormanda gezinti yap. Belki değişik bir şeyler bulursun. Hadi. Zaten o nereye çıkıyor ki? 10 liraya almış. Evet. Annenin peşine git oğlum, ileriye git anne. Yavrum, insanları çekme. Telif var. Yani oraya görünmesin. Oo tırpan. Nereye gidiyorsun? Bana bir öpücük gönderir misin? Öpücüğüm.